In parti d'gèp. Vandrodi Sin, gramoun Biganbé, lo papa Tikok, èk gramoun Zilo, sat Ti Karl, la parti rod gèp, akoz se zour-la, i manz pa la viann. Tikok èk Ti Karl, zot, zot momon la obliz azot alé légliz pou somin d'kroi. Sa rienk dimansh pou zot alé o gèp zot tour. Dimansh aprémidi i ariv. Tikok i prépar son golèt, son shifon, son soubik èk son zalimèt. Ti Karl i fé parèy. Su l'kou d'2 zèr moin l'kar, ala zot o may. Zot i koup dan karo zèrb a bouk, travèrs dan karo may tonton Batis, i ariv an fin d'kont anlèr piton Zakasi. La, Tikok èk Ti Karl, lo né anlèr, i fouy, i fouy mèm. Toudinkou, Ti Karl i kri : « Tansion, Tikok, in mèr gèp ! » Tikok i rogard, i di : « Lé pa in mèr, in tior sa. Ou oi pa, li na poin la gom dan l'bèk. Épi, li vol pa vit. I fo in gèp i fis pli vit in lavion pou suiv ali. Trouv in ni. » Pandan s'tan-la, zot dé Ti Karl i avans mèm. Moman doné, zot i glis sou in touf poivrié. Ay, ay, ay ! Ti Karl ! Tikok lavé pa fini d'kozé, in gèp lavé sort anlèr in bransh, lavé fons si li, lavé pik son né. « Kilé, kilé, kilé ? » Ti Karl i di. « Na in ni, na in ni ! » Ti Karl i trap son shifon, i alim, é i boukann lo gèp. Zot i tir l'ni, é Tikok i di : « La pik amoin, rien, mé omoin nou la gingn in bèl ni. » Apré sa, li pran lo ni, li tir in gèp dolé dedan, li kraz si son né, pandan sa i gonf é i devien konm in tomat. Tikok èk Ti Karl i rod, i rod mèm. Su l'kou d'6 zèr, zot i artourn la kaz madam Biganbé èk sèt moiyin ni. In bon fritir pou aswar.